Buenas noches, mi nombre es Andrea Dayana Carrillo González. En esta ocasión voy a hablarles acerca del ecosistema elegido. Hemos elegido el bosque tropical del Pacífico. Como objetivos tenemos que el presente trabajo es dar a conocer más sobre la biodiversidad de nuestro país. Como conocemos, el Perú es conocido por su gran biodiversidad y en esta oportunidad lograremos reforzar nuestros aprendizajes investigando acerca del ecosistema elegido ya antes mencionado bosque tropical del Pacífico. El bosque tropical del Pacífico es un área protegida del Perú. Se extiende a lo largo de la costa del Pacífico, desde el norte del Perú hasta el norte de Panamá. Aquí nuestro país se encuentra en el interior del departamento de Tumbes, ocupando aproximadamente un total de 35.000 hectáreas entre las localidades del Caucho, Campo Verde y Figueroa. El bosque tropical es de mucha importancia para la preservación de la naturaleza, ya que estos equilibran la ecología, proporcionan diversos servicios ambientales a la sociedad debido a que se ubican en climas cálidos, con alta humedad, albergando una gran variedad de flora y fauna, que ya los iremos conociendo. En factores ambientales abióticos, esta ecorregión cuenta con un clima tropical húmedo, que alcanza su temperatura más alta en febrero por encima de los 25 grados. Experimenta lluvias desde diciembre hasta abril, con 6 meses de estación seca. Esto viene a ser de mayo a noviembre, en las que aparecen neblinas matutinas. Los factores ambientales bióticos, como yo lo mencioné anteriormente, cuenta con más de 35.000 hectáreas. Es el único lugar de la costa peruana donde es posible apreciar bosques y árboles que superan más de los 30 metros de altura y están cubiertos por bromearas, orquídeas, lianas y salvagina. Esta última es conocida como lana vegetal y se utiliza como relleno de colchones y almohadas. También encontramos la ardilla de nuca blanca y algunas aves también hacen uso de este elemento para construir sus nidos, debajo de los árboles. Aquí abundan las plantas espinosas, bulbosas y algunas como hermosas flores. También habitan animales exóticos como el mono aullador, el oso hormiguero amazónico, el armadillo, además de 389 especies y subespecies de aves, entre que destacan el loro negro, el carpintero, plumirrojo, la pava barbuda, la perdiz de pata colorada y la paloma de los árboles. Ahora doy paso a mi compañero que les va a seguir explicando. Muchas gracias. Buen día, profesora. Mi nombre es Cristian José Centurión Puescas y continuando con esta presentación sobre el bosque tropical del Pacífico, ahora hablaré sobre la población presente, 0,8 de la población nacional. ¿Qué quiere decir esto? Que según la proyección poblacional del INEI, Tumbes contaba con una cantidad de 224.895 habitantes, que viene a ser el 8% de la población nacional, donde el bosque tropical del Pacífico cuenta con la cantidad de 35.000 habitantes. La última tasa de crecimiento intercensal es de 1,8%. La población urbana representa más del 90% y por otro lado la población masculina es el 54% y la femenina está en un 46%. Ya sabemos entonces que la población presente con la que cuenta el bosque tropical del Pacífico es de 35.000 habitantes. Como todo ecosistema, este cuenta con recursos naturales, que están divididos en tantos en recursos renovables como recursos no renovables. En los recursos renovables podemos encontrar la madera, los animales, el aire, el suelo, las plantas, la luz solar. ¿Por qué son renovables? Se preguntarán. La luz solar, que podemos encontrar día a día, aunque se apague de noche, vuelve a salir. Son energías que se renuevan día a día. El mismo suelo, las mismas rocas que caen, las mismas que se degradan, hacen que estos suelos sean más fertilizados y tengan nuevos recursos que se renuevan día a día, que es el caso contrario de los recursos no renovables, como el petróleo y gas, los minerales, las arenas y gravas. ¿Esto por qué? Porque si nosotros vemos y nos damos cuenta que en el bosque tropical del Pacífico explotan estos, como el petróleo y gas, los minerales, el oro, la plata, las arenas y gravas, estos con el futuro
ya van a desaparecer. De un momento a otro solo van a desaparecer y ya no va a haber más. Por eso son recursos no renovables, porque si uno los utiliza, ya no se vuelven a renovar automáticamente o por proceso de la naturaleza, como si lo hacen los recursos renovables. Es por eso que debemos cuidarlos y dejar de explotarlos tanto, estos recursos, como el petróleo y gas, los minerales, las arenas y gravas. Estos recursos son extraídos muchas veces por la misma población. Por eso ahora hablemos sobre las actividades que se desarrollan entre la influencia del ecosistema. Los recursos naturales con los que cuenta la, el bosque tropical del Pacífico son inmensos. Entre las principales actividades que podemos encontrar son la pesca. La pesca es un sustento que se da tanto a nivel nacional. Muchas familias, sus padres se dedican a esto. Por ejemplo, mi padre sí se dedica a la pesca. En el caso de el bosque tropical del Pacífico, la pesca, lo que principalmente se pesca ahí vendría siendo el langostino, los calamares, los cangrejos y las conchas negras. En esta última, por ejemplo, las conchas negras son las que tienen más demanda en este ecosistema. Así como la pesca, también hay otras actividades como la minería. La minería, como les explicaba anteriormente, en los recursos no renovables contamos con una gran cantidad de minerales, de petróleo y de gas, lo que hace que estos minerales sean un sustento, una actividad que realicen nuestra población presente de este ecosistema, los casi 35.000 habitantes. Debido a cómo se realiza esto. En la minería, por ejemplo, los minerales están presentes en el suelo de un bosque tropical pacífico. A medida que la roca se desgasta y se descompone con el tiempo, liberan minerales al suelo. Estos minerales luego quedan disponibles para que los utilicen en el crecimiento y desarrollo. Sabemos que los principales minerales con los que cuenta este ecosistema son el oro, la plata, entre otros. Por eso se están dando una gran explotación en estos lugares. Dejemos ya de hacer eso porque si no desaparecerán de la noche a la mañana. El turismo. Sabemos, como ya les explicó mi compañera, este se está volviendo un lugar muy atractivo debido a su gran clima húmedo con el que cuenta, la gran flora y fauna. En la fauna tenemos a su gran oso hormiguero, oso aullador, el mono aullador, entre otros, y su gran flora debido a que sus árboles pueden llegar a medir más de 30 metros. Esto hace que sea un gran lugar atractivo y agradable de visitar para muchos turistas. Y gracias a esto, estas actividades ayudan que el turismo sustente a las personas que viven ahí y trabajan, debido a que podemos mostrar unas grandes artesanías de parte de nuestros compañeros de esta población. Otra actividad que también realizan es la agricultura. Debido a que la agricultura, debido a los minerales que estas rocas al desprenderse y arrojan al suelo, hacen que nuestras especies crezcan nuevos frutos y haciendo que grandes hectáreas puedan llenarse de esto. Como se sabe, se consume una gran cantidad de hectáreas en el año para poder sembrar diferentes frutos y poderlos cosechar, lo que hace que generen grandes ingresos para los ciudadanos. Pero tristemente, no todo es bueno, debido a que esto causa una gran deforestación en los diferentes árboles, en los diferentes apoyos que necesita nuestro ecosistema, debido a que empiezan a deforestar y lo hacen indiscriminadamente, sin volver a pensar en que el ecosistema puede desaparecer. Estas son las actividades que principalmente se ven en nuestro ecosistema. Ya hablamos, como son la pesca, la minería, el turismo y la agricultura. Bueno, llegando al fin ya de esta exposición, hablaremos de algunas conclusiones y reflexiones que debemos tomar acerca de este bosque tropical del Pacífico. En conclusión, podemos decir que el bosque tropical del Pacífico es una gran maravilla debido a su gran extensión que ocupa, no solo en el Perú, sino también que debido a que puede llegar hasta el norte de Panamá con casi sus 35.000 hectáreas. Y estas 35.000 hectáreas cuentan con con una gran capacidad de especies, tanto en flora y fauna, como ya les explicaba.
donde destacan diversas especies como el mono aullador y el oso hormiguero amazónico. Y a su vez cuentan con árboles que pueden llegar a medir más de 30 metros y están cubiertas de orquídeas entre más. Este ayuda a que tenga una, Esto ayuda a que tenga una gran economía esta población presente, que vive tanto de los recursos renovables como no renovables. Como ya hemos mencionado anteriormente, esto ayuda a que haya más economía a través de la pesca, de la minería, de la agricultura y del turismo, debido a las maravillas que podemos encontrar en este bosque tropical del Pacífico. Pero no hagamos que todo lo maravilloso que esto tenga se vea afectado por una deforestación. Pensemos que ya si nosotros deforestamos, este ecosistema puede desaparecer debido a las grandes flora, fauna, debido a que se verían afectados que ya no tendrían cómo crecer o nuestra fauna desaparecería por falta de árboles. Empecemos a tomar conciencia, hagamos algo desde ya, cuidemos nuestro bosque tropical del Pacífico, hagamos que esta información llegue a muchas más personas que de repente por desconocimiento lo siguen haciendo. Hagamos un nuevo bosque tropical del Pacífico, que este sea cuidado por todos, tanto por su población presente como por sus turistas que van llegando. Espero que esta información sea de su agrado. Muchas gracias.